tsum mas. Tab sis lub nplog, lub nplog ces lawv hu nyaj ntawd. Maiv Lawj cov mas tais heev. Niam dab, nyob zoo os, hnub no peb tuaj mus ua movie os. Nyob zoo os, hnub no ces peb tuaj mus thaij movie os, nej sawv daws nrog peb mus thaij movie ua ke na. Hnub no ces peb tuaj thaij movie rau nram lawv ib daim liaj os. No ces peb tab tom tuaj mus tab sis mas kuv lub xov tooj tsis zoo ces thaij lawv tsis zoo nkauj thiab. No ces peb tab tom tuaj mus nrhiav ib daim teb, tuaj mus nrhiav ib daim teb thaij me ntxhais kaj siab rau puag tim tag me lawv zos, tuaj mus nrhiav ib lub tsev teb khov kho hlab rau nws nyob na. Kuv lub xov tooj tsis zoo ces thaij tau tsis zoo nkauj los nej sawv daws lam nrog. Ntsum, hu nyaj ntsum no los. Phauj ntsum mas. Tab sis lub nplog, lub nplog ces lawv hu nyaj ntsum. Lus Hmoob Ntsuab ces phauj ces tsis nyaj. Tsis mas ces lub Hmoob Ntsuab ces lawv hu nyaj ntsum. Lus nplog ces lawv hu nyaj ntsum. Ho lus Hmoob Ntsuab ces lawv hu pab. Lus Hmoob Ntsuab ces lawv hu pab. Tsis pom. Yog ib tug nkauj ntsuag nyob rau daim movie no, hnub no kuv ntsia tau kuv nas ces kuv tsis luag. Tsis luag li os. Hnub no ces wb tsis luag li os. Npau o w. O w mas. Hais lus rau nej mas luag rau nej tab sis kom thiab na kom luag luag ces tsis luag. Tsis ua nkais yom. Txhua hnub wb ua nkais los wb muaj khuv xim yom. Nws twb hais li ntawd yom, puas tab ntawd. Sab tiag tiag. Tag lawv tus liaj no tuaj mus, xyov yog txoj kev los yog lawv khawb kub. Av pob puas zoo ntawd. Xav tau nej. Cov paj puas txiv txam, paj puas txiv txam. Tej no los, koj tseem ua tau li ko zoo kuv tag os. Tus tes os. Koj saib, koj saib ob tug xwb pem, ua kuv na yog. Txhob kam twb coj pais li. Tej no tau cia tej no thiab.